Ech begréissen iech dann zréck zur drëtter Episode vun Splatoon 2 mam Story Modus. Jo Ketty, do bass de ne? Hat se hat säi Problemer. Lol, wéi geil bass de? Dat ass och eng nei Waff wahrscheinlech. Ah, geil Nintendo. Do der dann déi Idee krut. Kritt ech dat esou? Se gëtt net knaschteg, déi Ketti do. Ok, an hei, zack. Ah, Repi, dat hu mer verkackt. Ok, genuch gelallt. Mir hat lech den drëtte Level do hikrut. Ech kucke lo just hei eng Kéier, wat mer do... Do hate mer näi... Ah jo, dat war déi eng Missioun, fir do eriwwer ze kommen. Ech gi soen, haut gëtt e bësse méi laange Part erëm. Mir maachen den drëtte Level a mir ginn dann de Boss riskéieren. Wann et méi wéi 20 Minutte ginn, et deet mer leed, mee elo Octocopter im Abendrot. An mir kucken eis dat elo un, giff ech soen. Dir wësst jo de Format elo, zwee, dräimol an der Woch kënnt dat eraus vu Splatoon 2. What zum Däiwel? Oh Gott. Ech gesinn da eppes Neies kommen. Oh, d'Schleiderband, dat ass eppes komplett Neies. Ech kucke lo just hei nach iwwerall. Oh shit. Nice Nintendo. Dat sinn Dokterkoppler, ne? Ja, déi hunn sech net geännert. Déi gesinn nach ëmmer sou schäiss aus, wéi se virdru waren. Schwéier si se och net. Okay, mir hunn dann domadder den éischten Deel vum Level gepackt. Ech kucke just eng Kéier nach emol ronderëm. Ah, de Bam ass och e bëssen nohalteg. Okay. Geet dee lo erëm zréck? Oder net? Hm. Hm, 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 hm. Also dat ass eppes komplett Neies fir mech och. Wéi dat als blind ass, sinn d'Reaktiounen och e bësse méi strange. Ech sinn am ganzen iwwerleeën, wat huet se do erëm fir Gedanke gehat. Wat hu mer do nach? Ah, Cat, ech ech hu mol keng Zäit, well fir mech Blind Let's Play ass fir der nozelauschteren. Mech interesséiert dat méi äh, mam Hin an Hier sprangen. Ah, dat war e bëssen, dat hat misse fest hei geschéien. Mal nach schéi brav kucken. Ech hu sou awer Gefill, dat déi do no enger gewëssen Zäit kéinten ophalen, wéi am Online-Modus vläit. Voilà, deen aneren ass fort. Jo, da ech, ech waarde lo mol of. Déi puer Minutten huelen ech mer fir dat do ze analyséieren, ob d'Saach geschwë fäerdeg ass. Cool Musek fannen ech och. Dann ass jo nemmi, ne? Hm, bon, egal. Gëtt mer awer e bëssen ze laang. Oh Gott, komm ech do zréck wo war der ich hab's vergiss dafür. Do hunn ech do näischt. Ne, do hunn ech näischt vergiss, okay. Bon, mir dann eng Kéier gestuerft. Den éischten Dag aus dem Let's Play, well ze elo eng Kéier do kucken, wat do geschitt. Oh Gott. Oh, nice gemaach. Oh, damn, dat do gefällt mer. Fuck. Wie komme ich da rüber? Will ich wirklich vun do? Wow, okay. Bon, mir, mir warten mal auf, bis sie do. Die können noch nicht futti goen. Voilà. Wäert schon hei müssen so einen Weitsprung machen, ne? Also dat. Do muss ich mein 3 erëm zréck. Jop, muss ich. Voilà, dat hu mir gekrut. Komm ich och erëm sou zréck? Dat ass eng aner Fro. Nope, kann man net. Hu mer deen och erëm verluer? En ass nach do, okay. Hm, ja, en ass elo schonn zwee Douder. Also dir mierkt, ass keen Speedrun-Modus. Du kanns do net afir fir. Bon, ech gi safe, andeems ech elo hei ofwaarden. Wëll mer dat do ze wiss. Ech si mer net sécher, ob se esou wäit kann se iwwerhaapt erofkommen. Bon, ech bin hei och safe. Fir aus déi Weste sichen ze goen. Also mir nach kommen ech hei da souguer. Ah, damn it, Nintendo, wat leeft? Dir kënnt gutt Spiller maachen. Oh shit. Ah, sou schwéier war et net. Just ze vill Drama erëm gemaach fir näischt. Ah, déi do kéint ech och gutt gebrauchen. Mal mol alles analyséieren, well something is missing, ne? Okay. Dat war gutt gemaach. An dat war och interessant vun Nintendo. Okay, ech hat elo gefal, elo giffen déi esou bäinee si fir Ech hunn richteg getippt an ech fäerte ganz, dat déi elo do afierwen, ne? Jo, ze maachen dat. Oh shit. Nice! Do ass d'Schriftroller, wéi soll ech do erop kommen? Please. Oh shit. Wow. Wéi immer déi, déi hu mer guer net fräigeschalt, déi lung einfach esou, do gi ech mol tippen, ech hoffen mol. Bon, dann hätt mer wierklech alles elo mol gesammelt, da kënne mer elo kucken de Level nach opzefinishen. Wow. Cool. Ich hab kee Knäppchen gedrückt, ech sinn einfach sou do. Äh, wie, wie nennst du dat? Ech weess schon net. Ech si grad boff. Nintendo huet mech gereckt. Wat ass dat do? Ah, okay. Dat ass déi Waff, déi hat man nach net am Story-Modus. Ah, okay. Och cool gemacht, dat doten. An hei komm ech erëm zréck. Jupp. Also Spezialwaffe kommen ziemlech fréi fir mäi Geschmack, muss ech zouginn. So, dat war net sou schwéier, well mer do déi Spezialwaff haten. Ech wëll net wëssen, wéi Speeder dat dat och maachen herno. Oh shit, do ass e salzeg. Den, den ass richteg salty. Zerkënnt oh mein Gott, zerkënnt erof. Voilà. Dat ass, wann een de gudden Online huet. Oh shit, wat gëtt dat do da lo fir eng Prozedur? Oh, damn it. Oh fuck. Dat kann haut awer just... Holy moly, Nintendo. Ech si baff. Wat hutt Dir gemaach mat engem gudde Spill? Oh Gott! Wow, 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 wow. Holy moly. Also dat et sou stramm ugeet fir... Ech sinn éierlech, ech fannen dat do scho e bëssen ze krass fir fir 1.3, gell? Also dee Level, wow, just wow. Octocopter am Abendrot. Holy shit. Ech menge mir ginn de Boss maachen, mee mir ginn eng éischte Kéier hei op d'Schnëss. Voilà, dat do kenne mer och alles nach vum éischte Splatoon. Mee wow, just wow. Mir plënneren d'Kamarsenal zitt deemnächst ëm. Mir freeën eis op den nächste Besuch an är Raimlechkeeten. Ok, dat heescht dann do gouf et och ee Changement. Sou, holy fuck. Dat ass mir deelweis ze séier gaangen, deen do Level, mee ech hunn déi éischt déi gepackt. No risk no vorne. Mir hunn elo d'Brotzeit mam Octopack. Sline 2, dat ass däin Familljennumm. Bon, géif ech emol drop tippen. Voilà, mir ginn eis dat elo kucken, den éischte Boss. Deen huet keng Schriftroll, wéi dat ausgesäit, deen huet just esou e Fësch erëm ze sammelen. Also, den Octobuck. Vum Opbau hier, bëssen Design han ech eppes geännert. Mir ginn eis dat elo mol ukucken, ob dat soll sinn. Yep. Holy shit. A wéi soll ech do lo eppes maache kënnen? Ah, okay, ech gesinn. Wéi kann ech awer net dorop, ne? Hm. Immerhin d'Faarf bleift och dran. Oh, fuck. Ist dat do? Oh, shit. Ah, do kann ech, do kann ech aflieren. Oh, fuck. Hm, hm, hm. Also das ist Backofen, haben wir das doch richtig gecheckt. Kann ich so da op? Tatsaach. Okay, so schwer war et am Fong just net. Just mir waren. So. Jetzt keine kleine... Oh mein Gott, Nintendo. Keng Bréidercher baken. Also mir sinn haut an enger Bäckerei. Wosst der schon, d'Dréibeschert ass an d'Pensioun gaangen. Oh shit. D'Dréibeschert ass salzeg, wéi schon gesot. What? Mhm. Ech ka lo net méi sou moies mäi Bréitchen iessen, wann ech dat do gesinn. Holy fuck. Also mir si lo schonn am drëtten Déng, ech géif soen. Mm, dat gefält mer guer net. Oh fuck. Oh shit. Ass dat hiren Eescht? Soll ech denn do laanscht kommen? Ah, shit. Noch ein bisschen noch für, für nächste Kéier. Aber wir können eng Schutzweste, das ist, da wissen sie wirklich, den, den Gegner da sich. Holy shit. Yes! An domat hat et mal gepackt. Hoffen ech mol. Ja dach. Brout ass net gegléckt, mee dee Boss gefält mer vill vill besser par rapport zum éischte Splatoon. Holy shit. Domat hat mer dee gemeeschtert. Mir hunn och e Fësch dofir krut, deen och bësse verkuelt ausgesinn huet. Deen huet Nintendo gutt gemaach. Also 3 Minutten 33 packe mer och nach. Oh lol. Gutt geschafft Nummer 4. Ech wosst, op dech ass Verlooss. Enk muss en Octorianer loossen, se sinn erfanneresch. Octobots reaktivéieren, raffinéiert. Vëlleg onerwaart kënnt dat och net scho virgesuergt. Mol kucken, Arti Arti, bass de da over? Okay. Den Darty, et ass him eng Éier fir erëm den hei ze sinn. Oh mäi Gott, 542 Joer am Déngscht vu senge Kunde, also deen huet e Liewen hannert sech. Zukünfteg Waffen op den Kokulisplaz. Dat heescht, ab elo sinn déi mol eréischt fräigeschalt. An e freet sech fir d'Aquamarine eben ze ënnerstëtzen. An se kann seng Waffen net gratis hierginn, dat wësse mer jo och. Also solle mer déi testen. Also da kann ich wichtig Daten sammeln. Okay. Muss man dat elo maachen? Ah, es soll so en Online-Kampf. Dat soll do mol rächen. Merci och dir. Dat heescht, dat geet elo mol do en Hëllef. Mä nee, setzen, dat ass d'aktuell Lag an bleift spritzeg. Dat heescht, dat benotzt och den alen Text. An ech gi soen, deen do Bossfight hat et a sech. Mir kucke lo nach, wat do geschitt. An déi nächst Kéier treffe mer eis dann erëm zréck, wa mer d'Welt 2 entdecke ginn, erëm mat engem Level. Mir hu da genuch Zäit. D'Waarden ass vorbäi. Okay, dat gi mer awer nach kucken. Mat Hëllef vun dëser Këscht kanns du Waffen ausrüsten. Oh. Okay, déi éischt Anchoven. Dat heescht, mir wësse lo mol endlech, wéisou mer déi Fësch do ëmmer gesammelt hunn. Mee bon. Ech kucke just eng Kéier, wou, wou war dee lo? Dee war hei, ne? Dat huet mech schonn am Ufank bëssen sou stutzeg gemaach. Dee war net do. Wou zum Däiwel war deen da lo? Also all Respekt fir dee Bossfight. Fir déi Idee vun deem Boss och ze rappen. Holy shit. Ah, do war en. Okay, ech wosst dat nach eréischt, déi säitleche. Dat heescht, do kann ech Saache eroplevelen, dofir brauch ech déi Fëscher. Okay, mir kucken dat nächst Kéier am Detail. Ech soen iech erëm Merci fir d'Kucken. Bis nächst Kéier. Allez, maacht et gutt. Bis dann. Ciao, ciao.